Na ekranu odaberite opciju Buy Bitcoins za kupovinu Bitcoina ili Buy Altcoins za kupovinu alternativnih kriptovaluta omogućenih na aparatu. Nakon toga, potrebno je da skenirate svoju Bitcoin adresu. To radite tako što svoj QR kod vaše adrese prislonite na staklenu površinu pravougaonog oblika na levoj strani aparata iznad monitora. Kada aparat prepozna vašu adresu, prikazat će je na ekranu. Molimo vas da adresu proverite. ECD ne snosi odgovornost u slučaju skeniranja pogrešne adrese i slanja sredstava na istu. Kada ste se uverili u ispravnost svoje adrese, počnite da ubacujete novac u otvor na desnoj strani aparata. Aparat prima dinarske novčanice i to apoene od 200, 500, 1000, 2000 i 5000 dinara. Kada ste završili sa ubacivanjem novca, pritisnite dugme Buy, nakon čega se kriptovaluta šalje na vašu adresu.